2026-cı yılda kvestta finans dünnesindä pay aldılar 80-dän zeedä Komrat devlet universitetin ekonomika fakultetin studentleri hem dä liţeistlär bütünnä Gagauziyadan, haberledi Komrat devlet universitetin karyera merkezi öndercisi İnna Zlatovçina. İlktän bu toplantının neeti dooruduluydu tanıştırmaa deyni liţeistleri bizim üüsek okulun işinnän, göstermää deyni bizim universitetin kolaylıklarını hem yapmaa ölä, ki onnar sevsinnär onu hem dä ayırsınnar maasuz bu okulu. İlk sıra bu kvestta pay alêrlar üürenicilär Kıpçak küüyün Semön Baranovskiy adına liţeyindän 12-nci klasın üürencileri. Liţeyin fizika üüredicisi Georgiy Kapuşçu, angısı geldi tutturmaa deyni kendi üürencilerini, çizgiledi, ani bu kvest olacek islää ders gibi diil sade üürenicilär için. Geldik dokuz uşaklan, 12-nci klasta. Biz dä bizim vıpuskniklarlan geldik, bakacez, deneyecez kendi kuvedimizi. Getirdik uşakları biraz duysunnar kendilerini, açılsınnar, başka erlerdä göstersinnär kendilerini. Neçin ani bizim okulda onnar islää gösterdilär kendilerini. Vakıtları geldi, vıpusknoya etiştik. Açılsın uşaklar, üürensinnär bölä üüredicilersiz gezmää, bulmaa, aaramaa, kvestleri geçmää. Yaşamak bizim ölä düzülü, ani her erdä kvest var. Konkursun pay alannarı nışannadılar, ani bölä uurda toplantılar işlettirerlär düşünmeyi, logikayı hem dä analitik düşünmeklerini. Yarışçıların aralarında vardılar diil sade eni pay alannar, ama öleleri dä, angıları pay aldılar taa ilerki yıllar. Bu yılda ilk sıra, ama geçti yılda taa katıldık. Bu oldu, nu, nicä demää, diil hep ölä, ama vardı. Neylän meraklı oldu bıldır, söleyecez, bu kvest? Sizin bakışınıza görä, hem dä ne bekleersiniz bu yıl? Pek, nicä demää, biz açtık çok eni kendimizä. То есть biz üürendik taa hızlı düşünmää, то есть ilerlemää, ölä demää, nicä taa dooru olsun. То есть biz başladık taa, nu, в общем, açtık kendimizä eni işlär, hem dä başladık taa derindän açıklamaa zadaçaları, ölä söleyim, soruşları. Bän düşünerim, ani bu yıl olacek taa interes, neçin ki biz gördük, nasıl geçti yıl. Biz bileriz, как бы, nasıl lääzım olsun. Ve düşüneriz, ani bu yıl açacez taa eni naşey kendimizä. Интересных конкурсов, весёлого времяпровождения. Meraklı konkursları bekleerim, şen vakıdı geçirmää kolegalarımnan hem dä 12-nci klaslan. Bölä uurda toplantıları sayêrım, ani var nasıl taa sık geçirmää. Neçin ki studentlerä olacek meraklı bulunmaa derslerdä hem dä vakıdı geçirmää kafadarlarınnan. Мероприятия для развития жизни молодых людей. Bän şkolada pek çok sıra участвовать ettim bu bölä мероприятиелär, ama bän istädim bakmaa, ne universitet bizdä gösterecek, i bana просто pek интересно oldu, ne olacek burada. Büünkü toplantıda bekleerim islää emoţiyalar, hem всё. İslää emoţiya isteerim. Komrat devlet universitetin sayı hem finans kafedranın başı, ekonomika bilgileri doktoru, hep o konkursun kurucusu Mariya Karabet çizgiledi, ani her yılkı kvest toplêêr diil sade Komrat devlet universitetin studentlerini türlü toplantılara gençlär için, ama kolleclerin üürenicilerini dä. По сути, игра сориентирована на будущих абитуриентов. Savaşêrız toplamaa gençleri bölä intellektual toplantılarda. Oyun doorudulu gelecää abiturientlär için, üürenicilär için hem dä kolleclerin üürenicilerinä. Ama bunda olsun deyni onnara taa kolay, komandalara ilk kursun studentlerini katêrız, ki olsun onnara taa uygun hem yakışıklı burada. Kvest bu diil sade aaraştırmak, proţes, ondaki kabledilmiş iştän hem dä ileri dooru geçtiktän sora etapların aaraştırmaklarını, angıları vererlär kolaylık toplamaa lääzımnı işleri yapmak için ileri dooru koyulmuş ilktän davayı. Polina Barbova, Väçeslav Kısa, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.